Pamiarsa, Segara Gumicik, Desa Ketewel, Sukawati, Gianyar, ramé karauhin kramané antuk malukat ring rahina Redité utawi rahina wusan Siwaratri. Sadurung malukat miwah nunas tirta segara, kadulurin antuk ngaturang canang sari utawi pejati olih kramané ring sisin segarané. Malukat madué semertin sané mautama majeng umat Hindu ring Bali, silih tunggilnyané sané ketah kamargiang arahina wusan Siwaratri. Upacara inucap matetujon pinaka pabersihan miwah panyucian angga. Samian umat Hindu ngamargiang panglukatan ring genah witning toya sakadi segara. Daweg galah semeng, kramané sampun rauh ka pasisi antuk ngaturang sembah bakti tur ngaturang canang sari, raris malukat ring segarané. Anutin seselah ring lapangan, parikrama inucap mamargi antar, kramané trepti tur uleng ring sajeroning ngamargiang panglukatan. Lianan punika, sasihé taler becik daweg punika ring Désa Ketewel, sané ketah taler anggén genah kramané melasti. Kahanan segara sané tenang tur jimbar antuk bias selem, katureksain aman majeng krama yéning jagi nyarengang okan-okanipun antuk nglaksanayang pabersihan. Nggih, pun, nggih. Ya, Pantai Gumicik ini juga dipergunakan untuk upaya keagamaan, misalnya memelasti pada waktu ke sana, karena mungkin ada lain-lain desa itu melasti di sini karena jauh, khususnya desa Batugajang, ya, pokoknya di lingkungan yang tidak ada pantainya, untuk ada upacara keagamaan, misalnya melasti di pantai sini juga, ya. Sekarang kan kemarin ada Siwaratri, dan dipergunakan juga sebagai Siwaratri, mungkin masyarakat yang beragama Hindu khususnya sampai untuk membersihkan diri. Selain saking tim liputan Bali TV, ring sisin segara kapanggih akéh lu kiriman sakadi carang taru. Lianan punika, lu plastik taler nyemerin wewidangan selantang pasisi inucap. Kramané ngaptiang, pikobet punika digelis katampenin, mangda kasiagayang petugas kebersihan ring pasisiné. Ari Wiratmaja miwah Angkat Wirawan, Bali TV.